الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ونصره ومن والاه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Senentan dewek tiang matur araq raga-raga samian, jamaah laki, jamaah bini, jamaah musim telih mangkin niki. Wah, bian-bian maraq meniki, wah, tak mulai empak-empak kita celam gitu. Itu tadakan es jaq nyalaq. Itu tilaku. Senentan dewek tiang mulai matur, beda jelo, beda minggu, nenten tuah cunduk, nenten tuah bermajlis. Ya, sareng-sareng memuji, memuja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sareng ungkapan rasa syukur, rasa jemuk. Diapin maniki ruang kondisi dan cuaca, pasti niki adalah yang terbaik untuk dewek pelungguh sami senamian. Terlebih lagi, ini bian-bian niki adalah bian-bian yang sangat luar biasa. Allah Subhanahu wa Ta'ala buka pekayunan, buka angen kenilik. Mesang tadah bulan lengkaq ancur terus melinggih milik majelis ilmu, diapin jaq maraq ruen dayah. Laguq niki adalah taoq saq sungguh sangat mulia. Ya, sareng-sareng syukur cemohin. Moga-mogi Allah Subhanahu wa Ta'ala bebaije nikmat di atas nikmat. Karena lueq manusia, keluarga jari, semeton jari, mangkin niki tekican nikmat, laguq nenten tekican lebih daripada nikmat niki. Tekican siq Allah Ta'ala sehat, hanya nikmat sehat dong ekan. Nenten tekican siq Allah Ta'ala ya kadu kali kesehatan niki untuk beribadah. Dewek pelungguh sami senamian, teicanin sehat, malik ke tepaicayang siq Allah Ta'ala, gunakan sehat mengabdi beribadah ke arepan Beliau. Ya, sareng-sareng baca surah Al-Fatihah. Niki adalah majelis pertama di bulan Dzulqa'dah. Yang moga-mogi niki adalah awal permulaan yang baik, permulaan yang dirahmati, berkahi Allah Subhanahu wa Ta'ala. على هذه النية بسر أسرار الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. غير المغضوب عليهم. Saq kedue kali, ya, sareng-sareng berselawat ma'assalam. Dalam salah sopoq riwayat, ya, taun tersebut bahwa الصلاة على النبي أمحق للذنوب من الماء البارد في النار. Berselawat ke arepan baginda Nabi, sai jaq juaq jamaah keluarga laki bini saq paos, saq ucap, saq baca selawat. Kalimat saq sungguh niki adalah kalimat selawat ke arepan baginda Nabi. Entan misalan nike selawat saq tebace, kolen ojok dose salaq, kolen ojok dose bande, den bine maraq aiq anyet saq tetoleng uleq ojok api. Penasaran? Ande napi kenyale tolengan aiq anyet, napi yang akan terjadi? Mati. Padahal selawat lamun teucap isiq permose, selawat lamun tepaos isiq dengan saq lueq salaq, selawat niki ojok dose salaq, ie jari padem, ie jari peraan, den bine maraq aiq anyet saq tetoleng tesebuq ojok api saq kenyale. Saking siq kehebat, saking siq kemalik, saking siq kemanjur maraq meniki selawat niki. Cuma kan jari penyakit tetap sopoq abot niki doang. Kemudian, wassalamu alaihi afdalu min itqir riqabi, pengendikan Nabi, bersalam ke arepan baginda Nabi lebih afdal daripada memerdekakan budak. Mengenai ke, mudah-mudahan, moga-mogi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala icanin dewek pelungguh sami-samian inayah bantuan Allah Ta'ala, sehingga gene, sehingga kalimat saq sogoh niki aran wajib timaq jadi sadar pada enggak-enggaknya muni kalimat niki kenyeke saq melinggih, ya tubuh kedit, melinggih tubuh manuk atau berenges-renges. Kalimat selawat dengan berbeda sighah, berbeda lafaznya maraq niki. Memakin niki berselawat, moga-mogi napi kesolah, napi kehebat selawat teicanin oleh wujud dari pelungguh sami-samian. Nggih, terlebih lagi ie jari pengirup suasana, pengirup rohani, pengirup tau takak dari pelungguh sami adalah selawat. Doa. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيبي سلام عليك، صلوات الله عليك. Alhamdulillah. Bu, masih sehat? Masih bedoe kepeng? Mule maraq-maraq idap ni bulan Ramadan niki lebih kepeng? Tidak. Ternyata jangke dateng bulan Dzulqa'dah masih bedoe kepeng. Masih beras? Kanduk kelaq? Gigi masih? Araq, assalamualaikum. Balik separuh. Tumben deh, duit itu tengah bumi. Dapat. Ndeq kalah bah kena minal aidin wal faizin wal maqbulin. Dan tumben condong ke. Sehat-sehat niki, alhamdulillah. Jadi kembeq sirin berumur umur sirin leleh due ni, ibu niki kita. Rekut, rekut. Ya. Kurang kepeng, balik. Dalam waktu saq semeraq niki, karena insya Allah lemaq jelo Kemis sambung malik niki leq masjid. Itu Masjid Tengidis alias Lurung. Pengendikan Nabi meniki, "Al-mu'min baina makhafataini." Dengan mukmin saq beriman, terekeng, temerek, tejuluk dengan mukmin, dengan saq percaya, dengan saq beriman. Saq Islam temerek dengan kata muslim. Dewek pelungguh sami saq mukmin, pengendikan Nabi, baina makhafataini, harus khawatir, takut, jentur, leger. Dua masalah saq mut takutan, dua masalah saq mut legeran, dua masalah saq mut jenturan. Coba ya tunasin jo ibu-ibu. Kira-kira napi jaq mut takut? Satu. Takut jeleng gitu ya. Takut ndak kepeng. Takut mati? Iya. Takut mati? Napi pun takut. Darah. Sekarang. Pengendikan Nabi, dengan mukmin, dewek pelungguh sami harus takut. Kekhawatiran saq telegeran adalah dua ketakutan, dua kelegeran. Pertama Nabi, apakah kelegeran, leger-leger idap saq lemaq anu napiat dahar, napiat kelor, napiat sangu, anak jari kelemaq lamun kau mati, napiat, kira-kira lemaq andai waktu jatuh tempo utang, berbe ya idap rasa kali itu tetagih si polisi. Bedait ke peken lemaq ndeq kebani, bedait takut tidak, sampun takut. Apakah ketakutan saq maraq meniki yang tamun di eleq pengendika pembaos Nabi? Ternyata bahwa pertama, seharus leger, seharus jintoran, seharus iya saq mula kekhawatiran. Baina ajalin qad madha, mallahu sani'un bihi. Saq tetakutan adalah napi? Baina ajalin qad madha, mallahu sani'un bihi, di antara umur ajal saq sampun liwat, berembe tadah ruen pengejap Deside Allah Ta'ala. Berembe tatiaq tetapeq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala umur saq wah liwat. Kalau merenung jamaah keluarga senamian yang mukmin, saq paut makin iki pikiran, gamaq. Umur wah 50 wah lebih. Kelampan irup cerukak. Lamun tadi berhubung sekali sejelo, deh, baik ida. Selapuq batur kadang-kadang wah baik, saat kerja bermasalah. Gamaq. Apakah dosa bande saq sampun liwat nike yang teampunikah atau yang temaafang siq Deside Allah Ta'ala? Iya nike saq tetakutan. Andai tiaq pacu, andai tiaq kulu jauq japaq irup, apakah Allah Ta'ala kayun nanti terima amalan niki? Pernah misalkan sholat jamaah, pengajian, alhamdulillah, dia tuan dia hadir. Saq perlu tetakutan napi? Apakah amal-amalan saq solah saq kenaq nike yang kayun dek Allah Ta'ala terima? Napi lagi lamun yang berumur di atas 50, jaq dawet, waduh. Wah, beli antolan. Kalimat saq sugul, andai te berumur 60, wah, pire juta kalimat buat pesugul. Pire ribu manusia, kance saq betutur, kance saq ngeraos, kance saq ngerasan, ngeraos ngerasan. Apalagi terjadi ampure nggih, apalagi jari-jari dagang. Ih, gamaq. Lamun tak endeq ya lueq raos saya, beli tak bucung di tengah pekan. Tergak-tergak bucung. Itu. Pire anjing singlet. Berembe tiang bejual bedagang, makan-makan surga bebalik berong, modal lagi 50. Sekali-kali balik berong. Kire-kire penyakit berong mangkin rue niki, kencing manis niki, iyo, rue penyakit berong. Nomor terakhir dan dia darah rawat, dan niki terus langakan. Balik berong, balik berong, balik berong, balik mati nganak. Ih, macem. Gagal di sini nih. Iya, mangkin niki berpikir-pikir. Gamaq. Umur saq julu sembahyang di putih guru. Pokok-pokok, insya Allah. Lalo merantau ke Malaysia, lalo merantau ke Kalimantan, puase bae ndeq kuat, gamaq berbeh nanti. Apakah andaikan racunan, andaikan tobat, atau maafan kasih Allah Taala, atau ndeq? Iya, bau tekhawatiran. Lamun rezeki selemaq arus Allah jaq, cuma iya tekhawatiran. Mun masih jaq rezeki tinggal betelur pinjam. Mate. Iya, maru pikirannya, apa maru tanduk nanti heran bae. Ketujur masih penuh kampung Gio. Dia nyara ketujur, kau kembang aja, kau kan mandi ke, kan. Pasti, lamun rezeki niki adalah suatu yang pasti, yang pun dindi sampunan saya bae saya pikiran pasti. Ya pun, saya anak lain irup, rezeki saya kurang. Selapuq searaq ileq rage niki saya kurang. Coba bae dadar bepuntung cengi, lamun kondisi. Araq itu batur sekeq due. Saya irup, saya kurang, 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 kurang. Penyermin, penyeriuk kurang. Seaneh, batur di julu jadi seriuk, batur hampir aja tahun. Hai, waktu yang kubur tu, la ilaha illallah. Padahal lamun wah kurang penyeriuk niki kadang sangkah lalo serminan, cara tandengan, kelapan batur. Cuma ya enges liwat bapak-bapak di julu, tapi saya nggak penyermin kurang, maka sepada salah lo. Coba lo masih lincah penyermin. Ih, jangan. Ini pen budak bokang ini masih pada dengan ada tiga koma ruin. Saya anak lingsir, saya kurang, niki saya kurang. Kadang kah putih dengah fitnah, fitnah, fitnah. Suara-suara sadende wah kurang. Jejengku tebak niki wah kurang, kembe. Kadang sande kuat lalu nyangkok, lalu ngompet. Ngeling, purun. Ih, kabar. Jejengku kaki ya sakit, lalu dia pingsan, lalu darah kecil terus. Tepesakit, tepekurang siq Allah Taala, kade saq melinggih leq sangkong, kade saq tegal tasbih. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kade tepeselawat dengan kubur. Sallallahu alaihi. Dose salah. Saq sampun liwat, ie penoq, ie padet. Sampun nambah, sebab base kenapa salah. Ie lueq salah, tidak, ie lueq, ie penoq. Ie pot-pot tepikiran, ie pun selapuq tepekurang, nafsu bedahar, untuk lingsir kurang. Silaq papuq makan, aku jangka, seputul senduk doang, sejenduk, wah, kurang. Jangan kurang, gule kurang, selapuq kurang, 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 kurang. Kade saq doyan umur dikit, kade ibadah kembe, ya taruh. Karena rugi masa aktif. Telepon aruan angkat dari sejelo masa aktif, aruan telepon keluarga, macam dia nyesal hebat. Macam untuk tahu polisi. Yang pertama dia, saq kedue Nabi, wa baina ajalin qad baqiya, mallahu qadin bihi. Saq kedue, saq perlu kekhawatiran, ketakutan adalah Nabi. Ajal umur saq masih. Ye berembe jaq pengenjap Deside Allah Taala karena ada umur. Lamun tong berumur dong rase jaq wah tepes. Diapin jaq mungkin saq bajang lebih tipis. Laguq mun lamun tiang hitungan, wah tipis gati, wah berumur 50, wah tipis masih. Ibarat dewek pelungguh sami, wah ganggaan kepeng, wah tipis, dedeq boros lalo belanje. Bedoe kepeng, kali 10.000, selapuq neq batur mun demak-demak. Nah, mawinan nike saq perlu tekhawatiran maling umur saq masih sise niki. Alhamdulillah, ie kena, ie solah, ie tao tekadu umur sise-sise niki. Yang pun Nabi base Nabi, "Falyatazawwadil abdu min nafsihi li nafsihi." Silaq jamaah. Jamaah keluarga Dasar dan sekitarnya, manik Nabi, pete boyaq bekel, pete boyaq sangu. Min nafsihi li nafsihi. Kadu kawih napi saq araq leq diriq. Li nafsihi. Tiap petan sai-sai, ndeq tiap petan inaq amaq, ndeq tiap petan mamiq bini mamiq laki, setiap petan adalah li nafsihi, adalah untuk diri. Laguq kalimat saq maraq meniki salaq ton kadun separuh, sengaq segane petean diriq, ndin pacu, ndin kulur. Enteh kembeq, kalau ngaji, lalu beto side gawe, side dait, petean diriq masing-masing. Sengaq saq petean diriq nyambut pacu-pacu. Ie mule, sengaq saq harusan diriq niki, yaq siapan diriq. Ie mangkin niki megawe, ie yaq dait, ie ampun perlu pacu-pacu, ie ampun harus bersungguh-sungguh. Napi araq diriq bedoe penyermin kadu kawih untuk sangu lemaq. Sesolah-solah sermin ya Quran lah. Entah saq sermin bedait kecemuan keluarga jari jamaah meniki pun pahalanya luar biasa, ya ton tekadu, ya ton tekadu. Sermin Quran untuk diri. Bedoe diri niki pendengar kadu kawih, ite lain tulak. Bedoe ladan, bedoe lisan kadu kawih, ite lain tulak. Bedoe napi jaq juaq, misalkan bedoe kesehatan mangkin niki kadu kawih, ite lain tulak. Sengaq saq diriq lain tulak, ie pun perlu pacu-pacu. Lamun dunie niki jaq tao taran tesempaitan jalan dengan lain. Lamun lamun akhirat niki jaq nenten tao tesempaitan jalan dengan lain, nyaput mangkin niki tepetean diriq. Coba, jamaah lagi. Contoh. Buka-buka toples ndaraq bedoe kopi. Bubuk. Toples kedue ndaraq bedoe gule. Cetek ke gas, bih. Wah, santan maleq kopi, itu kopi. Sengaq saq niki adalah urusan dunie, ie araq doang jalan tesempaitan. Silaq melinggih atau tokol dari julun baring batur. Tokol bale julun baring batur melinggih tuh. Timaq jari lepas salam. Dan lepas salam, keparan bait wali si batur lah. Tokol waktu ngeraos-raos. Eh, Bapak! Bengaq. Ngupi, Bapak. Eh, nak kejap-kejap turun ni semang kena anu. Mun araq aja. Seberang atau seputeq? Mun araq aja seputeq. Mauq ndeq ngupi? Mauq. Kembeq? Dunie. Araq bae jalan tesempaitan lamun urusan dunie. Laguq lamun urusan akhirat, eleq kubur tetengek-tengek jok kubur batur. Dinaraq, dinaraq ne teko kubur, kubur batur, mem kedek-kedek. Hei, caleg. Sepi tu kubur. Nah, kedek-kedek main tu si mau. Nggak kira sabar kan. Eh, gamaq. Iya betesuruh pacu-pacu, "Falyatazawwadil abdu min nafsihi li nafsihi." Aneh kembe, silaq kembe, manik Nabi. Keluarga dasar laki bini dan sekitarnya aruan pete sangu, aruan pete bekel. Diriq em araq, ye pemodal, ye mangkin niki memete, yang tulak ojok diriq. Engkaq timaq jaq besebinian, beselakian, besenine, besemame, he, kubur lain-lain, kubur masing-masing, nasib lain-lain. Ane tembe selakian ndeq kulu, ardi ndeq kulu, pokok nyetor bae. Ini luar ndeq kulu. Nah, ini harus main zohor kamu manoni, masih dulu ada harus main subuh. Kubur lain-lain, nasib lain-lain. Ande naq lengeq entan ape, ite lamun tuah solah, ite kaitan diriq, karena min nafsihi, nafsihi. Ite jaq solah entan perlakuan, ite yaq dait, nie jaq lengeq entan ape, nie yaq dait, goodbye teman, ini kena. Ini milu-miluan. Aduh, si ini oleh iya. Yang merasa maaf, siapa suruh gitu. Iya, karena falyatazawwadil abdu min nafsihi li nafsihi. Agak ande tak tahu lama ampun, kelepoh-lepoh, lepoh tidak, sedikit kadu di jolo. Sangu setedok beras di pedui ke meras. Pacu bejulu. Lamun dia pedui semama, pacu itu. Lamun barang koneq ni lamun teregaq-regaq, ngojek, ngongkos, sekolah, pacu itu. Tapi yang tiba, yang datang saatnya lemaq, pokok tetebing berembuk doang masih melet tero. Pokok tetebing berembuk. Dendeq tuah tetebing harta benda, dendeq tuah tetebing bale, dendeq tuah tetebing kepeng, dendeq tetebing semame, dendeq tetebing BLT, dendeq tetebing PKH, dendeq tetebing kelambi. Pokok berembuk doang, sekali doang berembuk pun pada waktu nike sangat melet dan Allah tidak mengizinkan. Mangkin doang, terus memilih-milih, "Oh, saya ingin punya rumah bagus. Oh, boleh beli gamis saq mahal, bandingin kalung murah rue." Ndeq cocok saq ngadu. Gamis aja 500, dia kadu baru gamis aja 50. Dunia niki doang. Kenyeke saq wah ninggal leq kubur. Mande tatiaq irup. Sekedar berembuk sekali doang, iya betunas ya Allah, sekali doang berembuk. Dia memang berembuk terus, ya baca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dan izinah, enggak, ya kuni, ya Allah, subhanallah, ya kuni, mau mati, mau mati. Pun nike Allah ndeq teizinah. Memakin niki masih umur, masih umur, mekaring takadu, coba seprekengan lalu. Ini sakit jengkut. Baru sakit gigi dah, ya Allah, seminggu-minggu dia bercerita. Padahal dia biar memang sakit. Dia kuat tendam, selenjak-lenjak kuni lah, putih sekali subuh. Sampai jam 8 apa ni? Jamaah keluarga semuanya, akan tiba saatnya pokok berembuk dong lemaq. Dendeq harta benda, dendeq kebun bakat, dendeq tiaq besemame besenine, dendeq teberanak bejari, dendeq tiaq kembe-kembe, arwaya, dendeq tetebing nyariu, dendeq tetebing dedengah, dendeq tetebing macam-macam. Pokok berembuk sekalipun Allah Ta'ala tidak mengizinkan. Iya, tak melek baru waktu niki, ya Allah, kembali. Dia ngarap tadah. Barang bahasa laut, edaq tadah. Munggah deh kah tak ngaji mangkin, maghrib ya aru. 5.30 macam datang gedeng, bareng buat maghrib. Nggih. Min nafsihi li nafsihi. Araq lanjutan niki, kali due lanjutan niki. Insyaallah tema ini Masjid Tenggilis kita sambung jelo Kemis. Nggih. Bu, semangat ya. Semangat lagi untuk mengabdi ke Allah Ta'ala. Ya, saq jari ibu, saq jari senine, semangat mengabdi. Saq jari ibu ojok bije jari, semangat sebagai ibunya. Ndeq ikut-ikutan. Ndeq selakian ndeq kulu, itu ibu ndeq kulu, kok lain-lain, motor, ini kena, metacu, baik, malik. Ibarat dengan ndeq selakian, rombongan sekediq. Lamun pelungguh sami salaq entan solat, salaq entan jalani kewajiban, dose nike semame tanggung. Pelungguh ndeq salaq. Mauq nike selakian mauq. Ie bertanggung jawab, lemaq. Salaq entan solat mangkin. Lemaq semame tolos. Wah, macam lain ni. Boye kata ngajar, dia baik. Dia tahu. Laguq lamun selakian ndeq pacu, selakian salaq entan solat, pelungguh kena, nie tanggung diriq. Ya pun, alhamdulillah, enggak ada tak keiring juluq. Memang 5.30 jam niki, laguq magrib mangkin jam 6 lebih 5 menit. Ya, tanya magrib, mudah-mudahan ada izin Allah Ta'ala, Ustaz. Icarin peculuk di lain waktu dari kesempatan, cuma meratur dewek sebaru minggu saq mangkin, insyaallah, ya, isi lemaq jelo Kemis niki di Masjid Tenggilis, niki adalah azam niat, dewek pelungguh seneng gamaq. Semakin berumur, semakin lingsir, semakin mateng, semakin maiq, idap rase tiap bilin dunie niki sampun araq saq serembatang. Berajah bilin dunie niki kade saq ndeq serembat maraq nike. Sekali, berajah bilin dunie niki kade saq ndeq serembat. Wah, sapuniki juluq, saq solah, saq paut, karena atur dewek nike lakar dia kaice ilmu Allah Ta'ala, sisip salaq keliru, napi lagi araq mungkin kalimat dewek karena itu, pekadunan lulusan Islamnya, nike adalah dewek pribadi, bangunan nike tunas maaf, sebeli-beli, ampura, ampura, selampura. Sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وتوفنا مع الإيمان والإسلام والتوحيد والمعرفة ولا يغفر الذنوب إلا أنت يا الله. ولوالدينا ولوالدي والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Sareng-sareng tutup majelis ilmu niki dengan kafaratul majlis. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.